Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no pawg ntseeg nyob phua Hà Nội na, nkawd hlub thiab tshua txog peb cov Hmoob txom txom nyem nyob pem toj siab no na yog. Yog li nkawd kuj npaj tau me ntsis choj thiab mij tuaj faib rau peb cov Hmoob na. Vim rau tias lub sij no txog tsiab thiab ces lub sij no no thiab ces nkawd faib choj tuaj pub rau peb txhua leej txhua tus na yog. Faib ntau tsawv ntau yam na. Txog tsawv tus yam na. Đấy, một nhà là một phần quà như vậy nhá. Bác lấy chắn đã. Faib ntsia, faib mis toos, faib choj na. Cov Nyab Laj no mas hlub peb cov Hmoob tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Hnub no yog hnub xiab ib lub ib hlis na. Tuaj dua nrag Hà Nội tuaj na. Nws nrog tus txiv Plis Kawg na. Tseem ceeb yog muaj txiv Plis Kawg na. Nkawd tuaj ntawm no txiv Plis Kawg coj nkawd tuaj na, nkawd faib na. Chủ là thích cái chắn cỏ cái dâu. Đấy. Ib tsoom niam tsoom txiv, txawm tias nkawd pub ntau thiab tsawg los nkawd pub yam lub siab dawb paug, nkawd pub rau peb nkawd tsis yuav ib yam dab tsi li. Ces peb ua nkawd tsaug na yog. Txawm tias peb tsis muaj ib yam dab tsi rau nkawd los thov lub ntuj pov hwm thiab foom koob foom hmoov rau nkawd, qhib lub xyoo tshiab no mus, nkawd ua txhua tsav txhua yam los tau raws li nkawd lub siab xav. Nkawd ua qoob ua loo, khwv noj khwv haus rau qhov twg los puav leej tau ntau, nkawd thiaj li coj pub tau rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob na yog. Peb tsis muaj dab tsi rau nkawd los peb nco ntsoov thov Tswv Ntuj hlub nkawd thiab foom koob hmoov rau nkawd, vim Tswv Ntuj txoj kev hlub nkawd thiaj li muaj txoj kev hlub li no thiab. Yog li peb ua tsaug rau cov kwv tij phooj ywg Nyab Laj uas nyob puag Hà Nội tuaj no na yog. Thiab ua tsaug rau peb tus txiv Plis Kawg na. Leej Txiv huab tais leej tub, huab tais leej tus plig. Kuv so leej Txiv thiab leej tub thiab leej tus plig lub npe. Rồi chúng ta chúc mừng năm mới nhá. Alo. Bây giờ con xin thay mặt giáo họ La Ba. Trước hết là con xin cảm ơn cha và cảm ơn anh em trong đoàn đã từ thiện, đã mang những món quà về cho tất cả các gia đình cũng như con cũng chả biết nói gì hơn, xin Chúa ban ơn cho tất cả anh em và cha xin Chúa trả công phước hậu cho tất cả anh em. Xin cảm ơn. Quá tuyệt vời luôn. Ntawm no na, ntawm no ces nkawd faib tas rau txhua yim tsev tuaj neeg ces nkawd npaj ces nkawd yuav rov qab mus tsev na cov phooj ywg na. Ua tsaug rau cov phooj ywg uas nkawd tseem hlub thiab tshua txog peb cov Hmoob, tseem faib txhua tsav txhua yam rau peb cov Hmoob na yog. Ces ua tsaug na cov phooj ywg na, coj sawv daws los saib li no na. Nkawd mus tsev na. Peb sib ntsib dua na cov phooj ywg na. Sib ntsib dua na cov phooj ywg na. Coj peb los saib li no xwb, sib ntsib dua lwm zaug na yog. Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, uas sawv daws tseem soj qab tos lwm kuv thiab ne, ua tsaug rau sawv daws na yom.